ko-an lo? Dak chobotsi dam ke, ningkan nerkep ni kedo lo. Ningpi ta chinglo lo. Ke la bang hini si lapu chobotsi bom lo. Kala ne kopi pen ne alangli nangso pirthe pen cho-o bom masi. Neli ne inutvet kedo thekthedetlo ko. Ke neli ke neli ong sisi asimon. Pini kesung keboi dokok tahai lasi. Mo kesung keboi ahut jongsi mane abang kerap nangpajirji atum ninghang. Non ke ahem kelelo pusi neli dak vepo lasi angton alam dak chingki chethanpo lasi mo labangso video nanglang ano. Neli pu dangji abang lahenlo. Mane abang jongsi akanghon akangjinso nanglitum Arnam pen dhorom kedoji kachepaklangji do pulote alangliphan akai akesung keduk kepho alam an angton dak nanglitum chinipo. Lapen nanglitum kanghon kangjinso alangliphan tame kipidunji lapen alangli akai along tame kanghon dundoji aphansi neli labangso channel pen vanglo, lasi non ahem nanghumri-etlo. Lasi nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Neli mo sang-et lahenlo, alangli keduk kesung kepho alam, monit akai ke anuttin sitame prekjam prekjam akepho akesung keduk do. Lasi labangso aphuthak neli kevangji arni dingpiklo, kachetir abang ke sitame nangli lerek, vang thekthereklo. Lasi non pini ako neli mo ahem mate dak neli punu atum ahem, alangli chiklepo, aningpi, ate hem alangli non dak si dolo. Lasi alangli aphrang ke hadak Rongmongve si kele, hadak Ingti hem si kele. Alangli bonta ako puthot alangli dak chevangthu nangkok alamthe aphuthak angton labangso channel along pen nanglitum aphan pachinipo. Lasi aphrangsi nanglitum aphan, neli channel kelang atum an aphan sitame neli ahin pen, Jiten Phangcho Duty Presence ahin pen nanglitum aphan kardom pilo, kardom. Lasi hu alangli ke neli mo sang-etlo. Lasi alangliphan sitame non, nangliphan sitame neli ahin pen nangliphan suri suri ning kangsam akardom nangliphan akardom pilo de. Lasi pu alangli nanglitum nanglang non labangso angton pen nanglang non neli arjupo, lasi nanglitum nang-arjudun non labangso video kecheng pen ha kejut an nanglang non. Lalo. Lasi neli ante neli channel pen nangliphan karjuponji abang ke lapu-anlo. Nangli aphrang abang ke nangli hadak Rongmongve si kele. Dei. Lasi hadak Ingti hem si kele pulo. Lasi hadak kedo kechobotsi dam nanglitum ningkan ko-an dolo? Hadak chobotsi dam ke ningkan nerkep ni kedo lo. Ningkan nerkep an dolo ma? Dak kedam kecheng pen hedi. Oh. Hadak kedo ke nanglitum dak, nanglitum penang soda si kedo ma mate sarpi sarpo along si kedo dun? Neli kele cheng abang ke bang phli an do. Phi inut ke nengso inut do. Bang phli lo. Ke non abang ke nengso ta pinan detlo. Ke phi ta thilo long. Ke la bang hini si lapu chobotsi bom lo. Ta non 2024 aningkan nangkelut abang ke January achiklo. Alangli abang sene. Pine, pi pen asal ne. Soitan asal ne kopi pen ne. Alangli nangso pirthe pen cho-o bom masi. Neli sene inutvet kedo thekthedetlo po. Sida hadak lama hadak sene puriya sene ave. Neli pi hupo do seme, alanglitum seme ha bihek pen tekang bop si alanglitum ha Langlokso si dak pen damjolo. Banghini si lapu chobotsi bomlo, non abang ke. Neli seme inutvet do thekthe masi. Kalang lo, kalang. Pi po along nangdunjolo. La ante neli mahai lote la nangli chor kethi ante, keso arjidi un lapuson mate kopuson pensi alangli chevoijuilo? Keso thang keso ta ave. Hadak ithur plut pen pisa kuri dam, laso pisa kuri dam masi hati kup si lapu ma. Phli rok masi avedetlo. Oh. Theklonglo ma, arjulonglo mati di korte lapen ningjir lapen la Karbi Anglong aro kedo arat atum. Anda arnivang neli channel nangkelangdun pharo pharo suri suri amonit atum nangkelangdun atum aphan an tame pachinilo. Jo la alangli chethanlo je alangli achor akithi abangke neli mahailo. Lasi alangli achor akithi abangke manghumeme, kopi akeso ne, koson akeso ne, phisar tong alangli phisar choklo ne, kopilo ne, sitame alangli akithi alam alangli neli mahai alangli labangso pirthe pen kedam alam aputhak ke angton pen theklonglo. Lasi monit akai achethe ke lasonsi isi tomon tipri ason dak thaklo. Lapen arve le apor kejang, apor ke arni keso lason thaksi monit atum akai achethe ke lasonsi manghumeme chepu thekthe, badu akai along sitame chepu thekthe. Ya, lasi laso aputhak tame alangli nangchethanlo. Te hala dak nangli hadak pen ako kevangthu abangke ladak nangdothu ke ningkan ko-an lo te dak nelipu nelitu dak nanglipi nelipu te hem nangkedothu abangke. Neli dak kevang ke January 20 tarik along lo dak nangchehumri. January pen hisap damte ne chiklo jon nerkep dolo dak do. Dak chiklo nerkep lo kedo. Te non abang tame lasonsi nangli suman pon thalom nangli ok angse selo. Neli mahai nangtekang abangke lapuson lo mante. Ahok lo. Te nangli January pen non chiklo jon nerkep an plengtanglo. Chiklo jon nerkep plengtanglo. Ante la pine doctor atum along hai lason ke check up dam dolo ma? Dolo. Kopisi pulo ante doctor atum? Mesen. Mesen thang doctor atum. Lalo lasi pini ladak neli channel pen alangliphan akai alamo alangli neli mahai ke-o tekang. Kopusonsi akesung kepho ma je lasi monit akai along ke abangphutin along setame prekjam prekjam do. Lasi monit akai badu setame kachelar voi do. Si paheme kepajangre. Lapusonsi monit akai chethe ke abangphutin along lasonsi prekjam prekjam kevang do. Lasi non chinghon nangjir setame alangli kai alamo, alangli kopusonsi alangli pinan sopo dolo setame alanglitum chobo chelong pamemedetlo lapen arnam alanglitum aphan lapusonsi akai ang-ang along ketok lapuson dokok tahailo. Lasi alanglitum pinanso setame alanglitum non neli mahai setame avedetlo setame alangli non tame ok angse kali. Lasi neli bangso channel aputhak alam nanglitum aphan kepachini abang ke lapu-anlo. Lasi mane abang alangli kai along karjapdunji do ma lapen alangliphan kanghon kangjinso abang do ma. Lapen alangliphan non alangli dak api pu hem si dolo lapen alangli non setame alangli ok angse kali. Si labangso alanglitum kachelangji kacherapji aphan tame alangli non ke api apo lapen aningpi atum cholo lapen a-ikmar atum cholo. Setame alangli lapu voiphit setame dolo, setame voiphit tame alanglitum akai along kedoji kethakji kerengji alangliphan arnam kebiji ko-an tong dolo ne lapen alangli tambak apor kalilang ba apor kalilo non ke asomar theroilo pu ta kali. Si alangli ke ahem arit kachiri thuji aphan setame ba pinan sopo kedo thuji aphan tame alangli ke lason arta lang. Lasi alangli non api apo ta inghon he kali, inghonlo, inghonsi alanglitum aphan hadak pen chevandetlo. Hadak pen chevandetlo, dak ahem along chevandetlo, alangli tame nangdunjuilo. Lapen dak achiklemar atum lapen aningpi atum tame alangliphan kangjinso pen alangliphan thang pasungsepin pen alangliphan dak chevandetlo pe dolo. Setame la-an chot le kechokji kali. Lasi alangli la-an chot le kechokji kali apotsi alangli kai along dolang. Ahut pen ke alangli ningpimar atum setame asomar kachelana, asomar kachelang, asomar sodet doji, alangli asomar atum lapusonsi ahut pen ke kecharli, lapusonsi dopik, tame alangliphan kopusi akai along kelangdunpo. Lapen alangli pi apo atum setame non sarura lo, alangli along setame, alangliphan setame ko-ansi alangliphan inghondetpo, alangli sodet doji, kangchirduk doji, lapen areng ahu dolang, inutvet apok pusitame, inutvet lo pusitame alangli bang ason son thakthak hem rit kabochedun kosonsi alangli kai along bang ason son thakthak keboche longji ma, asomar pen ajok ahem arit alongle phelang kosonsi doji ma pu kaita kamatha ke dolo. Dei, Abangphutin ason matha mati. Bang ason athak ehem dote, erit dote, bang ason athak chanri chanjai dunte. Bate neli ta nehem nerit dote, nehem chetheklong, nerit chetheklong dote, pu alangli ta kaita kamatha kedo. Lapen alangli ningpimar atum inghonlo tema, inghonlo setame alangli chor, alangli hem binong avedet pen aning kangsamse ke kaita dolo, aning keduk ke dolo. Api apo inghonpiklo tema, alangliphan akesung pen dakvandetlo, lanalo, dolo setame, arnivang ta apok kangkrang nangji, areng ahu kenangji ason an tame alangli pilo tema, mo pe tame angdeng dolang. Lasi non neli kepudamji abang ke labangso channel pen, komane abang alangliphan kanghon abang doma, alangliphan kangjinso abang doma, alangli kai akesung along karjapji abang, kalanaji abang doma, mate kanghon abangji doi ma. Neli labangso channel along kepaklang abang ke alangli kaita sungpiklo. Si alangliphan setame non alangli labangso achatai along kepaklang pon abang ke lalo. Alangliphan badu tame alangli non setame alangli ok angse kali, la non chiklo jon kep lo pulo. Lasi chiklo jon kep pen lote ba, chiklo jon kep pen lote labangso oso ke pirthe nanghachepo. Lasi labangso oso pirthe nanghache ahut tame alangli kachamatha dam do. Setame nanglitum Arnam ahirjume hangpitha. Alangli sarpi lapen labangso oso aphan tame kemesen pen labangso pirthe along kepache thekji lapen thangnat kesung kavede aphan le Arnam ahirjume hangpitha pusi neli labangso achatai pen nanglitum aphan pachinilo. Lapen alangli kai alam, alangli kesung keduk alam, alangli kepaheme alam, la kadokave ta nanglitum labangso channel along langlonglo. Lasi chorolo mu nangliphan setame, nangli labangso channel along pen nangli kopine kaningje dunji doma. Lasi ningje dunji do pulote nangli non akesung along kachorap chohangji pulote laso neli channel along nangli ningje tame. Lo, laso channel kelang atum do-an, Karbi Anglong adang kelang atum do-an seme nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo. Lasi neli chorap chehangji mate kethe keding atum aphan. Athe neli ke neli ok angse si, lasi mo pini kesung keboi dokok tahai, lasi mo kesung keboi ahut jongsi mane abang kerap nangpajirdunji atum ning hang pusitame, the laso keso seme. Thangta chipu thekthe. Thangta chipu thekthe, joike mar sungkrung. Sungkrung ta chipu thekthe, lasi non keprang kevang bangso kesung kadokave along asme, bangso channel kelang atum asme, kethe keding atum aphan pini kerap chohang. Mo kesung keboi dokok te nanglangdun tha. Kesung keboi dokok pute nanglang tha pusi choningri lo. To lalo, lasi Karbi Anglong kethe keding atum setame ba ladak Duarbagori constituency along Jalin kikhibom atum setame lapen akaprek kaprek atum setame mo alangli kesung kejoi thangta chipu thekthe labangso aphuthak tame kachoningri do. Lasi mo alang joike te joike lo ba kesungkrung pusitame ning keme atum la neli channel along mate neli ladak contact number piji, lasi labangso Google Pay along le neliphan tame nangpi ta choklo lapen alangliphan neli pithupo, lasi nanglitum aphan choningrilo. Tangte mo la nangli ladak dokok ningkan ko-an po ha? Chiklo jon nerkep lo. Chiklo nerkep lo dei. January pen. Bangso channel pen kachoningri abang ke alangliphan non alangli a-ok angse sedet apotsi mo kopine akeduk lapen akesung dokok pulote neli kelangdunji aphansi nanglitum aphan neli choningrilo, lalo. Lasi pini neli labangso achatai along pen alangliphan karjupon mate labangso alangli non akesung kedobom, non puta kayak kelang lapen non puta alangli dobom lang, mothe alangli non keduk kethak abang ke api apo hem aningpi hem si dolo. Laso aphuthak alam nanglitum aphan pachinilo, lasi neli mo pen nanglitum aphan dak nangkehumriji abang alam aphuthak ke la-an detlo, lasi neli pini labangso channel achatai nangkelang atum an aphan setame neli chorolo lapen labangso channel setame nanglitum akaprek kaprek aphanta nanglitum chipi tha, lalo, lalo, lasi ado itum aphan setame neli kardom pilo, kardom.